Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na. Zoo siab kawg nkaus li na, hnub no yog ib hnub zoo kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuj yog vas thib 29 lub 11 hlis 2020 na. Kuj yog zoo siab kawg nkaus rov qab los txog vaj txog tsev, rov qab los pom niam pom txiv. Kuj yog zoo kawg nkaus li na, hnub no peb yuav pib ua, kuj yog hnub no kuj yog hnub zoo kawg li. Hnub no peb yuav sawv daws, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib muab ib tug nyuj coj los hu ob tug laus plig thiab tos cov muam los yog cov yawm yij lawv cov me nyuam sawv daws tuaj ua plig na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg nkaus nej soj qab peb mus sawv daws mus saib seb nws ho zoo li cas. Tsis tas li ntawd kuv tej qho kuv ua tsis laib zoo thiab thaij tsis laib zoo los kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv los tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yuav zam lub txim pub rau kuv thiab na. Nej soj qab saib na, soj qab saib nrog kuv mus seb tej qho kuv mus peb sawv daws mus ua seb ho zoo li cas thiab peb sawv daws mus soj qab saib seb nws ho zoo li cas na. Qhov no yog nyob rau ntawm peb lub tsev na, nyob rau ntawm peb lub tsev kuj yog hais tias tseem tab tom npaj sawv daws npaj ces yuav ua no na. Kuj yog tseem tos cov muam kom tuaj txog kom tas, tos cov muam cov yawm yij lawv tuaj txog tas ces peb yuav npaj ua na. Nej soj qab peb mus saib seb ho zoo li cas. Qhov no yog qhov kuv tseem tab tom, peb tseem tab tom npaj zom zaws no yom, peb tseem tab tom npaj zom zaws. Kuv yuav coj peb mus saib seb qhov pem no yog lawv ua dab tsi pem no na. Peb sawv daws pab ua ke yom. Peb sawv daws pab ua ke seb pem no ho yog lawv ua dab tsi pem no, cas lawv ho nyob coob coob pem no na yom. Peb sawv daws mus saib ua ke na. Peb sawv daws mus saib ua ke yom. Qhov no pem no yog qhov lawv tab tom npaj cov txwj lom dos no coj los ua rau peb sawv daws noj na. Cov no kuj yog tias lawv cov nquag thiab khwv kawg nkaus nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Cov no yog cov lawv tseem npaj cov no yuav mus ua rau peb sawv daws noj ib pliag tam no. Txhua txhua hnub peb lub zos na, peb lub zos no hnub no peb ua peb thooj nkaus lawm. Rooj no rooj ib, ob rooj no tom ntej. Saib peb ua nqaij noj na. Hnub no peb muab ib tug nyuj los hu ob tug laus plig thiab tos cov nkauj cov muam tuaj ua noj thiab. Ces peb ua peb rooj nkaus na, hnub no peb lub zos na. Rooj no rooj ib na, thaum ob rooj nyob sab ntej zog tid, ib pliag zog no peb twb mus koom los. Es nej nrog peb mus saib, sawv daws saib ua nqaij na, peb ua txwj lom na. Txwj lom yog ua laj ua lob tib si rau hauv no, hau taub tib si os. Es saib na, ua ib ntsis lub rooj noj no peb mam coj nej los mus saib, no ces yog peb ua xwb. Ok, no na yom, qhov no yog lawv npaj na, ib yam tus ntxhais no hais na yom. Qhov no yog qhov peb yuav tab tom yuav npaj. Qhov no nej tau pom lawm los kuj yog tias peb tseem tab tom npaj cov txwj lom cov dos no coj los mus ua. Nej soj qab saib na yom, soj qab saib ib pliag saum no seb peb ho yuav ua zoo npaum li cas thiab ho lom zem npaum li cas na yom, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Soj qab mus saib seb ib pliag saum no peb yuav ua zoo li cas na. Cov no yog cov mej qhuas phoj qhuas los tseem tab tom, tus yuav ua li cas los kuj tseem ua yom, tus txiav taub los kuj tseem ua taub, ho tus yuav ntshis tej nyuag ntawd los tab tom npaj, npaj tam sim no npaj tsuag tsuag no ib pliag saum no pab mam li ib ob xuab moos los yog ib ob nas this saum no ntxiv na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yom. Nej soj qab saib seb nws ho zoo li cas na. Qhov no yog qhov los ua rooj plig zoo siab, ua rooj plig rau ob tug laus thiab rau cov nkauj cov muam los cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yom, tej qho kuv thaij tsis laib zoo thiab ua tsis laib zoo los kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd, nej qhov twg kuv ua tsis laib zoo los nej ho sau sau ntawv qhia kuv thiab, kuv thiaj li paub ua kom zoo tshaj qhov no mus ntxiv thiab na. Yog peb soj qab saib ib pliag saum no yog. Qhov no yog, qhov no yog ntawm li tam sim no nej pom qhov no na. Qhov no yog ob tug tuaj tos ob tug npua, ib pliag saum no yuav muab siv tos cov muam thiab cov yawm yij hu lawv cov me nyuam sawv daws plig na yom. Ob tug no na, ob tug no na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ob tug no yog ob tug nyuam qhuav mus yuav los yom. Ob tug npua no nyuam qhuav mus yuav los kuj yog tias loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ob tug no yog ob tug yuav hu plig los yog yuav siv ib pliag saum no na. Qhov no kuv tsuas thaij no rau peb sawv daws saib xwb yom, ib pliag saum no peb mam li soj qab mus saib tias seb ua ntej thaum cov muam thiab cov yawm yij lawv tuaj txog tag lawm ne peb ho yuav ua li cas rau li cas, peb mam li soj qab mus saib ntxiv yom. Qhov no yog qhov kuv tsuas thaij me me rau nej sawv daws saib xwb yom. Peb mam li soj qab mus saib ib pliag saum no ntxiv seb nws ho zoo li cas ne ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Kuv xav tias yuav tsum lom zem xwb xwb li na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg nkaus li. Kuj yog zoo kawg li na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Zoo siab kawg nkaus hnub no kuj rov qab tau los txog tsev lawm yom. Txog tsev los tau los pom yus tej nkauj tej muam los tau pom lawv txhua leej txhua tus kuj yog cia siab kawg, kuj yog zoo siab kawg na. Peb soj qab mus saib ib pliag saum no seb nws ho zoo li cas na yom. Qhov no na, qhov no yog yuav muab tus nyuj no coj los hu plig rau ob tug laus nkawd na. Qhov no kuj tsaus ntuj thiab ces thaij tsis laib zoo, thaij tsis laib zoo ces thiaj li ua tsis laib zoo los thov zam lub txim na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Thaij tsaus ntuj xwb thiab qhov no tsis tau pom kev ces thiaj li thaij tsis laib zoo na. Ua zoo na, ua zoo na. Ne, li no xwb los as. Loo ntxiv mas, loo ntxiv ib teg ntxiv Thaub Yug. Koj tsis txawj nim ntog na. Qhov no na yom, qhov no yog tus muam hlob nkawd na. Tus muam hlob nkawd kuj caij lub tsheb loj no tuaj txog qhov ntawm no na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Nej soj qab saib na yom, peb yuav npaj ua mus na, peb yuav npaj ua mus na. Qhov no yog kuj yog lawv tuaj na yom, qhov no yog kuv tus yawm yij thiab tus muam hlob nkawd yom. Qhov no nej soj qab saib na, pliag saum no seb yuav zoo li cas na yom. Nej soj qab saib na yom, ib pliag saum no lawv tuaj tas lawm seb peb ho yuav ua li cas na yom, peb cov nab viaj nws ho yuav zoo li cas na yom. Yij, tuaj los. Qhuav los nag hmo. Tuaj los. Qhov no na yom, qhov no yog kuv tus muam Nkauj Ntxawm nkawd na. Kuv tus muam Nkauj Ntxawm nkawd yog tus no na ib tsoom, qhov no na yom. Qhov no yog kuv tus muam Nkauj Ntxawm nkawd na, kuj yog tuaj txog lawm na. Kuj yog tuaj txog lawm, tuaj txog qhov no lawm ces tuaj los. Ua zoo os. Qhov no na yom, qhov no yog qhov lawv tab tom yuav tham txhawj cai na. Tab tom yuav tham txhawj cai txog ntawm tuaj ua plig rau cov muam los yog ua plig rau cov me nyuam, cov muam thiab cov yawm yij cov me nyuam na yom. Nej soj qab saib seb lawv ho tham li cas na yom. Pab tau, pab tau, pab tau, tau. Rov qab sawv dua lawm. Tau. Lom zem tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Koj nej qhov nej pom no na yog lom zem kawg nkaus li. Lom zem tiag tiag na yom, coob leej mog npaum no mog tsis tau tus npua no na, twb yog lom zem kawg nkaus ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no na yom, yog toj tus thib ob na yom, tus thib ib yog tus nram no na tsoom phooj ywg sawv daws. No peb kuj tua ob tug npua thiab ib tug nyuj na yom. Qhov no na, qhov no yog yus mos tsis laib ces thiaj muab lwm tus no ntaus kom nws mau nws, peb mam li mos coj los nkaug na yom. Nej sab qab saib na, tus no yog peb tus huam nab ntaus na. Li no ces sawv daws mam pav yom. Qhov nws mau no ces lawv pav kiag yom. Qhov nws zoo no ces lawv thiaj li yom. Npaum no na yom, yog tsis muaj cov tub teg tub taw no ces ua tsis laib li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj yog tsis yooj yim kiag li yom. Cov npua loj no kuj yog ua nyuaj kawg nkaus li na yom. Kuj yog ua nyuaj thiab tua nyuaj kawg nkaus li yom. Npaum li qhov nej sawv daws pom no na yom, kuj yog lom zem kawg li na hnub no na. Tsis yooj yim kiag na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuj yog tsis yooj yim kiag li na, kuj yog ua tau lom zem kawg thiab txaus luag thiab yom. Tso cav txiav, txiav ces tu ib nrab ib nrab plaub no. Tej cas yus ua no ces plaub ntau ntau. Cov no cov lawv muaj tom tab laj txog qhov na yom. Los pais ntawm kuv lub tsho ntawd, muab ntawm kuv lub tsho ntawm kuv tsheb ntawm koj. Nce mus saum koj, mus muab hauv nab tsho. Peb neeg muaj muaj peb tsis noj txog tej ntshav no. Ob lub, ib lub ob lub. Nej mus nrhiav chaw pua tsis ceev pem ncuav dais na, nrhiav chaw pua twb tau na. Tsis ua thiaj li, kav tsij tuaj, kav tsij tuaj noj kiag rau nws tus nws cia tam sim no thiaj tsis nyuaj siab. Koj tsis txawj mam haus xwb tus. Kuv hais nws xwb. Tsis ua, ntshai koj tsis ua, muab rau pua xwb. Muab rau pua. Pua chaw mas los. Plaub leeg tau mas kom ib tug nyob no nrog, tsib leeg na. Nyob pem no. Kuv saib mus niag pem twb tuaj, niag tod sab los yog niag pem na. Hais nyuam qhuav tias yog cab niag daj tsis yog tus daj. Cov hnyuv mos tsis noj. Npua no xwb hnyuv. Thaum ub tsis muaj cov phab nyab no li na. Yog cov thaud cov laus thaud tsis muaj mob mas ua teb mas noj zaub tham mab xaj, noj ntsev, nyab laj siab tsis muaj peeb nuas yog xab maim no noj qab os. Xab maim no lawv tso dab leej dhau, tso kiag ces tuag kiag lawm. Tsis yog na, ntshai nce lub pais. Thiaj xab, thiaj xab yog hais. Thaum ub zos no tus twg yuav zaub hnub puav los kuv de los mus. Yog zaub phwv xam, zaub phwv xam peb mam yuav. Yog cas neb tsis nqa mus pem li? Qhov no na yom, qhov no yog cov nqaij lawv ua tau na yom, kuj yog ntxim qab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg nyob ze no kuj los koom kuv thiab na yom. Kuj yog tias ntxim qab kawg li na. Peb cov me qhuas no mas kuj yog tias rau siab kawg nkaus, qhuas ib hnub no kuj yog sab lawm kawg li na. No na, cov no yog laj tsi no? Laj xuas no los? Ntxim qab kawg ne ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Kuj yog tias laj xuas no qab kawg li yom, ntxim qab kawg li. Kuj yog ua tau ntau kawg na. Kuj yog ntxim qab kawg li. Cov tom no thiab na yom, cov tom no yog cov tsis tau ua na yom. Cov tom no yog cov tsis tau ua tau na yom. Ntxim qab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Cov no yog kua kua txob yom. Nws muaj kua kua txob, muaj nqaij npuas, muaj nqaij nyuj, thiab muaj zoo li qhov ua tau no na yom. Ntau yam coj los sib pob xwm ua tau ib yam qhov nej sawv daws pom na yom. Kuj yog ntxim qab kawg li na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntxim qab tshaj li na. Cov no na yom, cov tom no yog cov khwj nrau na yom. Cov khwj nrau no. Qhov ntawm no na yom, qhov no yog lawv yuav cheb plig na yom. Nej soj qab saib saib peb yuav cheb plig yom, peb yuav cheb plig tag nrho rau peb cov yawm yij txhua leej txhua tus thiab niam thiab txiv nkawd tib si na yom. Niam plig yuav cheb plig, peb ho yuav khi plig na, yuav khi tes na yom. Yuav khi tes rau peb cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Nej soj qab saib seb nws ho zoo li cas na yom. Pom kuv tus muam los nrog koj thiab mas, nws xav deb deb nrad, peb tsis tshua pom nws khav ne. Hmo ntuj no ces sib ti, nruab hnub tsis kam sib ti yuav lawm na. Dab laug xav tias kom muab ti ti xwb. Koj mam laj ev cov paj hau nyuj tas. Koj tsaws tais cov laus rau peb, koj khi ib txog ntej rau peb. Tsaws cov no rau Koj tsaws cov qaib no rau cov ntxhais no tag nrho rau, mas tsaws yog koj rau. Koj tsaws cov no rau cov ntxhais no tag nrho, khub no ces tsaws Yog thaum siab li tsis pom twg, siab li xwb, xav yom. Qhov twg ces qhov muaj rab Qhov koj ces qhov uas Ntawm no na yom, qhov no yog peb tseem tab tom los pib rau mov no na yom, ua ib hnub no kuj yog tshaib tshaib plab lawm ces peb rau mov, rau mov no rau peb sawv daws noj na yom. Nej soj qab saib seb peb tej zaub tej mov kuj yog ntxim qab kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Kuj yog ntxim qab thiab. Tau ib hnub no lawm ces tshaib tshaib plab lawm ces tab tom los npaj rau zom zaws no yom, npaj rau zom zaws no, tab tom yuav npaj noj na yom. Peb ib me pliag saum no peb soj qab mus saib seb peb ho noj li cas na yom. Tos ib pliag saum no peb mam soj qab saib seb zoo cas, seb tej zaub mov no ho qab npaum li cas thiab peb ho noj ua ke na yom. Rau na yom, cov no thaum no peb rau kiag mov tiav lawm na yom, peb rau mov tiav kiag tag nrho txhua yam rau nej pom no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej soj qab saib seb, nej soj qab saib na yom, peb yuav los noj seb zoo cas na yom, ntxim qab tshaj plaws li na. Yog li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov no kuj yog ntxim qab kawg na, cov zaub cov mov no kuj yog ntxim qab kawg nkaus li na. Ntxim qab kawg li. Yog li no los sis yog uas kuv yuav muab peb tos peb tug me nyuam tuaj nyob ib me hnub tham ib me hmo. Yog zoo li no no ces wb yuav haus ib pas me cawv npaum li hais tias pas me cawv uas noj mov ua ntej tso muaj txheej xwm no los tsis tau hais tias mam li tham tom qab. Es ceeb toom rau sawv daws txhua leej txhua tus hais tias ntuj ib hnub tas li no sawv daws tshaib plab thiab ces kav tsij noj mov, noj mov rau txhob txwm mus vaj mus tsev lawm. Nrog koom uas khi ib co hlua rau cov me nyuam tes los sis yog tub lam xab yuav tes tso hais lawm. Cov no na yom, cov nej sawv daws pom no na yom, cov no yog cov npias los yog cov dej cov cawv uas cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws nqa tuaj pab ob tug laus lub rooj plig na yom, kuj yog tias lawv nqa tau ntau kawg li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no lawv kuj yog tias lawv kuj pab tau ntau kawg li thiab na yom, qhov no pab li qhov nej sawv daws pom no na yom. Cov no na, cov no yog cov dej cov cawv lawv nqa tuaj pab na. Cas wb tsuas nyob lawm wb lub hmoov luam ntse, kuv niam kuv txiv nws txus yim lam thov txim rau wb zog txog. Wb xav tias wb tsis ua los kuv niam kuv txiv, nws lub zog twb nyob mus paub mus mog cas zoo li. Wb tsuas nyob lawm wb lub hmoov luam ntse, kuv niam kuv txiv nws txus yim thov txim rau wb zog txog. Wb xav tias nws lub zog nyob tau tiav. Nws tso ib qho nws lub lam me qaum tau lawm wb cov mog, cas wb xav tias wb tsis khiav los nws yuav tso li plhuav nws lub lam me qaum lwm tso wb le tiag. Cas hnub no wb le li zog nyob mus xwm cov ho, wb le li nyob mus xwm tiag. Kuv txiv nws zoo zoo siab, nws yuav txog li nws lawm nws pw tiag. Kuv niam nws nyob zoo pem, nws yuav txog lawm nws pw cawv, nws tau yuav tsuas muaj zoo lo lus lus li ua lawm. lawm kuv niam kuv txiv os, neb lam tus mus pib cawm, nws ib lo zoo tsaug kuv niam nws zoo siab, nws rau tau li zos tsuas khov rau lwm, kuv txiv nws zoo zoo siab, nws tuaj lawm nws pw teb, kuv niam nws rau nws rau txog luag tsis tau lwm, kuv txiv nws rau Yog tias neb mus ua ntej ces peb tsis los, yog neb mus ua ntej peb tsis los. Tus pib cawm ib los nyob mus tsaug no, tiv yuav lam tus mus pib cawm, kuv niam kuv txiv li na. Tsaug na mog, neb ob tug tub pib cawv na mog, tsis cia li na, tseem muab peb peb tug saib ntsis lub xam xeeb na mog, siv dej siv cawv siv tsiaj siv txhu siv qaib siv noog na. Nej vam peb tuaj twb ua tsis tau nej zoo ib tug me pib cawv na mog. Yog tuaj nrhiav kev xab xeeb los nej xwb ua nej ib los tsaug na mog. Yog los xwm na mog, ua tsaug na mog, tsis cia li na mog. Nej ob tug me tub pib cawv na, tsis cia li na mog, saib ntsis lub xam xeeb na mog, siv dej siv cawv siv qaib siv noog siv tsiaj siv txhu na mog. Xab xeeb nej xwb, tuaj tsis paub dab tsi, tsuas tau qi tuaj qi lus xwb xab xeeb na mog. Ib hnub mus ib hmo na mog, kom tub nyab thaum tub tsaug na mog, tsis cia li na mog. Saib ntsis lub xam xeeb na, siv dej siv cawv siv qaib siv noog siv tsiaj siv txhu. Tsis cia li, tsis muaj ib cawv tsis yog peb niag tub thiab. Xab xeeb nej me ntxawg, ua tsaug ntau na mog. Tsis cia li na mog. Qhov no na yog kuv tsuas coj peb los sib ntsib li no xwb na yog, lwm lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua. Thaum kawg no kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yuav zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Tej qho kuv thaij tsis laib zoo thiab ua tsis laib zoo los thov nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab na. Peb mam li mus sib ntsib nyob rau luag lub sij hawm na yom. Ua tsaug rau nej sawv daws tseem los pab koom koom kuv thiab, tej qho kuv ua tsis laib zoo thaij tsis laib zoo los thov nej txhua leej txhua tus sau ho sau ntawv qhia kuv thiab, kuv thiaj li paub ua kom zoo tshaj qhov no mus ntxiv na yom ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Li no xwb na, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na. Thaum kawg no tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os. Peb mam li mus sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws na.